Pripadieni Allah'a ise, soytanu yek. Uzaleste avaldığına ne? Yedini o vesile, o pravo, o hakkı, o yek cin, yek insani lese ibadeti tekeril. Lestero da je spas, hem zaštite taru saolečni pe Allah suratinga. So dženajem suna dženajem, so dikajem suna dikajem. Ka se Allah subhanahu wa ta'ala putini ko pravo drumo, čači pasetano ko pravo drumo. Ka se Allah subhanahu wa ta'ala dozvolini toliko krivo drumo ko dalaleti, nikad našite raki dženota ne ko pravo drumo. Taj me svedočnjava kaj tara Allah subhanahu wa ta'ala avr devil na ne. Jedino ovi sila hako pravo lesi ibadeti tekerelpe. Ta isto svedočnjava kaj pegamberi Muhammed sallallahu alaihi wa sallame lesru posledno poslaniku tanu. Bičhadua minge sar rahmeti. So se sar rahmeti ti kalimentari tomnina ko svetlo. Taru bi džandipe ko džandipe, tarek lošno hali situacijem životu kojeg pošukar životu, ki dunja hem ko ahireti, ako i keremen ko dujbuka. Savjetane Allah dujbuka. O prvo tano Kur'ani, kelamullah. O dujtu tano u sunneti pegamberi suru Muhammedi suru sallallahu aleyhi ve sellem. Anino selavati našna ništo. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ako i keremen ko akla dujbuka pralalen peynalen, uve kačuva ko as-sirat el-mustaqim. Saotan adva sirat el-mustaqim. O pravo drumo. O pravo drumo so amen. Rodaja ovo putimo, tar Allah subhanahu wa ta'ala dešefta putja kodive, ako kereja panč vaktja namazi kodive. Ako tu kereja panč vaktja ko namazi, dešefta putja rodaja tar Allah uputa ko pravo drumo. Sova kere ki sura al-Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Значение това, я Allah путина мен ko pravo drumo. Subhanallah. Ako tu kereo panč vakte namazi mo prav mi pen, dešefta putja ko dive rodea tarao Allah, uputimo ko pravo drumo te ove. Hemo pegamberi sallallahu alaihi wa sallam vakeri, ke ti o robo rodela nešto ta rodevel tarao Allah, hem pravola pevasta, čuče, o Allah, na mukela lesre vasta, na irini lesre vasta, o Allah na irini lesre vasta, čuče. Subhanallah. O Allah, la jala vakiru pegamberi sallallahu aleyhi ve sellem, lesre vasta čuče te mukelin. Subhanallah. Nasıl rağmen ke caya kere, ki Kosovo, Srbija, Makedonija, hem ke dikeja ki ulica nardo rodena tutar, većinu, nažalost, amare romakit bešina ki ulica, rodena, aj naš cilje to adari. Tu te ako šeli da Allahu alim su vakireli se. O pravila pe vasta rodila tu da nešto adik sariri ne atulese. Amore gospodari agerna ne. Amore gospodari subhanahu wa ta'ala čak lađala te vasta čučete muke. Znači su ka rodeta Allah kada to. Hem tu ket rodea dešefta putja kudive uputa. Na ne to uputimo? Jesi to uputimo? Ama ovdje vas su kirilo panč vakte namazi, mo prav mi pen. A ovdje vas su nakirilo panč vakte namazi, ko vă uputimo? Nađena je. Andava rizično situacija. Bud pari situacija. Hem pralalen, ako amini keremen ko Kur'anijem, ko sunneti, hem tu ket kerete panč vakte namazi, wallahi tari tomnina ko svetlo Allah kad čivoltut. Taru bi džandipe ko džandipe. Hem tarek lošno hali situacija životo, karake pošukar pošuro životo. Te porodicaja, te čavence, te familijaja. Ti vi veze Allaha popaše kovo. Pošto namazi arapsko vakiri pe sale. Sale su značenje dva, ek veza. Kasa si tu veza ket kire namazi? Ti re gospodare. Ako na kire namazi, činave je veza. Nate da de te dijaje. Nate kako je? Te tetkaja, te praleja, te penja. Tire gospodareja o mu pral o mi pen. Ako na kereja panč vakte namazi, tu čina geni veza tire gospodareja subhanallah. Hem tu misli nešto karka živine? Tu misli nije streka kjara ke? Baksızlık o život kad ke? Ola te arakjam. Pralalen penalen, avdive nažalost, živine kojeg nezgodno situacija. Avdive subhanallah, dikeo muslimanija maškar peste na nakena šukar.
jek mrzini avere. Aquia nația va kiri pestar ca tani poșu care avera nația ta. Hem Jack ko prala ko pena i veza na uli shukar bishe. Nani bishe mangi pe mashkaru prala pena. Nani bishe ljubav, nani bishe respekt. Niu avdivena jalo pralte posetine prale bishe ziarete na kelale, ni pen, ni ko kako na jalo pe bishe. I familia avdivena kedova pe sarsoine angleder. Akala generacija učave so bajrovena, na bajrovena sar amen so barilam. Amen janglam koja mari familia. Ama avdiyo učave subhanallah janela koje lesere duitu generacija bratu četiri. Čak ni na janela lesere bratu četiri koje subhanallah. So se nadikala pe kako deš panč berž. Ni na janela reče. Koja savko nezgodno hali amen živine avdive. Svako dikela pes, svako pes je živinela. Koja savko hali amen reslam. Никој на местини више авересе. Свако песе живини. Со се олоа два агар. Со се нажалост амаре виле уле насвале. Добингек болес на керава лафитаро претисак. Или адла авера разна болезија, слушајте добини о вило, о калби, о срце на. Ме керава лафитаро духовно болези. Со амаре калбија, нажалост, осим касе о Аллах му кляпо рахмети, сари ненгере виле, добинге буд болезија, одла духовно болезија. Хемиек таро најстрашно, најјако болез, таро акала духовно болезија сушај, те дисини пе манушесе, тано о гафлети. Со одла гафлети, адва арапско лафи. Гафлети значени немарност, или сојбе. Туте оте калби, ек вило, ек срце, со живини ко немарност. Одва калби на андине девле, на сетини пеко Аллах. Одва калби акате намази на не. Одва калби акате садака на не. Окова калби пости бе Рамазани на не. Аква калби умра на не. Аква калби манги пе према прал пен на не. Аква калби манги пе джамияке на не. А савке калби а суисилен адва болес гафлети ко срце ко калби камангел харамија те кира. Камангел те прил пало по страст, пало по нефси, пало шейтани. Ола те араки мен те оломен савко калби. Ако ту му прал ко тиро вило на не ту тане алесе, джан ту исито болес ко калби. Ако тиро вило на мангела намазите кирил, джан исито аква болеско калби. Ако тиро вило на мангела тешно Кур'ани, него мангела тешнет ке музика, бијавате ке ко YouTube. Место Кур'ани те праве, джан исито аква болес. Ако ту му прал на мангела те де садака, ама ти джепало кикет кинеат ке цигаре, или ке джеате хамаро, хајто ке најшижо хајбе, хем пибе, хем джеако најшижо одморија, ки Анталија или на жена кај ко Курани пе или на жена кај джај ки Грчка, од те деа паре. Ама ке ти овеза умра, куве ки кавга ho джаја баши цена. А ке джаја за одмор, джено се 2000 евра платине со се уживинава дори, all inclusive. 5 звезде, коморинум, ме фамилија. Од те кавга на кереа, ама ho джаја чивето ки кавга баши цена. Subhanallah, джанис тук, адва болеско калби ако не нагер. Ако ту ке на не мангло ибадети, джан ту домиган одва болеско калби. Ако тиро вило цидела тут, ко аверабукја, ко харамија, джан исит одва болес ко акава калби, пралален, пенален. Сари тири веза тире господареа. Ако ту коркори тут почеату, сари мири веза мире господареа, каджане саво калби сито, саво вило сито. Каджане дали тиро вило исили одва болес, дали нанели одва болес. Од почетак, ако ту опште на керео панч вакте намази, тут на не ту веза тире господареа, вакер гјам од почетак. Намази начини веза тире господареа. На кереа намази не ту веза тире господареа, субханаллах. Саркавото састовило, на не те воту. Ту и сите одва болес као воту. Ема арак тутар одва болес. Ема моро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем
ниса во харами најнеле. Нијек грешка, нијек грево на кергја, нијек харами на кергја. Еми Аиша сова кери, јек пути и Аиша и неко кревети и на осетини пере Ромео зопесте. Пегамбир на не золати, уштингја таро сојбе. Дикела родила пегамбир, дикела о пегамбири ко намази, бешела ко пре. И бешела ки сежда, ке джала ки сежда, ој мислинга готово гело, о мелек елмот ало. Со се овна уштингја беше тари сежда. Оде бором време а чула ки сежда. И ако ној джала тимбердини дали дживдо дали на. И о пегамбир дингја знако кај, панда дживдо. Нали леле мелек елмот. Ке завршингја намази вакири лесе, ја Расулаллах. Со се туки радо бор намази, радо бор дугачко беше ки сежда, ме мислингам тим гулан. Со вакиргја сава одговор дингја. Ефеле екуну абден шакура. Мате овавли ме јек зафално робо? Те на овав ме јек зафално робо? Ова кава ибадети кергјале таро зафално стопханаллах. Сојтено ов зафално е Аллах со дингјале одобор ниметија со аме наштите гена, наштите бројна. Хемо Аллах одвава кири дуј пути ко Кур'ани. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Te mangen tu men o insania te broinen miro ni'ameti, mire blagodati со дингјум ту менге никет наштите бројненде. Слушајте халвак вајети. Дженеј пустина Захара, најбари пустина ко свето. Оти са пушик. Ке те вакирафт ке джао дори ту хајде му фладжаки Захара, броин кобор тикне барај си оти. То су кава келе, сарбе ходжате ке радо, паква немогуче. Сарте број нема, ква са пушик. А кати милионија, билионија, Аллаху алем козом број, на джанаоти ге те бројна. Агар те джани о благодатија, тире Господаре стар туке. О Аллах, дингјато ке одобор шукари пе, козом ту наштите бројне акава. Те мангеда те бројне, никет наштите ресе одва број. Субханаллах. А ту би стојатире Господаре. О Аллах, дингјато биш штар сат јако диве, а ту на нето 2-3 минути авдезителе, хем на нето 2-3 минути те беше ко намазиле се. Субханаллах. Нали ладжавака? Ту најнан зафално уопште те Господаре се. Со се Аллах вакири да наме, Аллах вакири ва қалилу мин ибади аш-шакур. Само хари тармире робијатане зафално. Ако ту омо права канака теки Шведска живинеја, на живинеја беше ки Косово, ки Србија, на хаја беше шукумаро, хем паприке или на жена со халано дури. А кана кебапија хаја, плескавице хаја, перети тишкемба сарсва кереамен, Хем вузинет ке шужоворда, вузинет ке BMW, Audi, Mercedes акате, иситу чаве, иситу шужокер, иситу соманге акана. А гјадалина? Джојот ке код море пиравеату тером не, уживине. А те ачвејне кере агјарка живинејне? Шајнените живине агјарне. Ка ачвет ке чороро. Хем каат ке шкомаро. А канака те живине, веќе деш берш, биш берш, трианда берш. А ту не нам пана зафолна дире Господаре се. Бистергјан то хали сарсојне ки Косово ки Србија, теле ке тинанине, бистергјан. Плюс ке джаја ту теле, ди кеше нека старите фамилија со панда чуло, те панда чуло, а панда на влад ке годи. Панда на сетињата на бешејатува вакире ди кели субханаллах, меда кате живин гумбе и нек време, меда гјарим нека на дика живинава. Елхамдулиллах ја раб, маки гјана гјар. Дали ту ек пути бешлан ту коркори туваја, хем мистинџан туке, ей субханаллах, дика живин гум, дика канака живинава. А кана унукон дикава, субханаллах. Женингюм ме муршен, ме чиен, хем унук ја сима кана елхамдулиллах. Вала дико тарангјама, дико те кана инуме елхамдулиллах. Дика мире чај бариле, дика мире унукја бариле, дик са баравена он. Свако дат со мангела лесре чаве унукја пошкарте живинен. А ја далина? Ја кана вала туки дингјадава. А ту не нето 2 минутија, 3 минутија намазите кире. Па наладжали му прами пенбе, субханаллах. Субханаллах. То дат те вини пе туки акана, хем те родутра нешто. Ава мочува те поможи нема. Ка пандиле се о телефони, дали ка джака поможи не? Ка джака поможи не, сосет му дат? Баракергјама му дат, мучингјапе му дат, аменге. Те анел хабе, те анел живото те анел аменге, те дела менге шукар живото. О мучингјапе аменге.
Sa te nash te na kanda me dade. O Allah subhanahu wa taala stvoringia tu te dade, a tu na kanda te devle. Pati Allah subhanallah. So se o nardo agar živinene. So se na obožavinene Allah. So se amen na inam spremna 2 minuti te tovamen, hem 2 minute namaz te kera. So se amen isi amen odva boles gafleti kovilo. O tu mo pral, o tu mi pen sona inan spremno te tovetu 2-3 minuti. Hem te kere namazi 2-3 minuti. Can tu isi tu akva bolest nemarnost ko kalbi. Hem kobor te voltu akana pare. Kobor чаве те воту, кобор шужо живото. Кет камере, кали това ја дава ко гробо? Ту ке качол 1 метре, хем 2 метре тан. Ки пув, Андре. Узо туте на оравеа Гучи, Версаче, или на женава вершија суравеа, или Бос. Мајца одијане не туравела, него кефени парно, чаршафи. Свако амендар исто као раби која 2 моменти. Јек парно чаршафи. Subhanallah, agar karinето. Джепо кефени на нели те чвете паре, Андре, или ти виза карта? Не? Кефени джепе на нели? Ништо на вредини туке таро, кога со кедеа каде ќе дуња му прав. Оте само те шукар делија со кергјан, одла 2-3 минути со инвестирингјан те товетум те кире намази, а одва кара кели това е, ко одва гробо. Hem kara duinetu, elhamdülillah so kegum namazi. Elhamdülillah so kegum 5 vakte namazi ko životu. Na ne te pere pishmani. Ama odla sona kereno 5 vakte namazi ka peren. Ote baro pishmani si ka peren. Hem shunino Allah subhanahu wa ta'ala suvakiri ko Qur'ani ki surat bishishov surat Shu'ara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين Кодова диве ни паре ни пердо чаве на поможни на мануше се. Осим кој рингјапе Аллах се састевилеа, а за муттақинија богобојасна робија од дженнети и сите анил пе паше. А одоленге со залутинге ка се кави пе од дженнеми. Субханаллах. Кавалик диве оте само ек састовило Аллах кира, само састовило ка вредини. Ни паре, ни чаве. يوم لا ينفع مال ولا بنون ни пари ни чаве. А свако муршко аква свето дикела те кедел паре. Туке талана кате со маглан те кере паре те кере. Кетинето паре со маглан чаве те волту. А кана до дингато хем паре хем чаве, а ту панда не нанзафон Аллах. Субханаллах. Нани ла джавака. Хем плюс Аллах вакири Ма мислин ка акала паре, ма акала човека поможнето јаум ел қияма? На. Оте само родини ек састовило. А ту ако иси таква болест, немарност, гафлети, туке не те вреди някаква калби, аква срце адвавило. Само ек састовило. Ако адва шунаја морате жена, субханаллах, значи ме морате ракаб му било шукар. Ако женава јаум ел қияма само ек састовило ка вредини, ондак морате ракаб ми му било. Хеми дуња те джанен со и дуња. Јек сторија кава кират ми те халова со и дуња. Ало ек чаво педадесте вакири о модат араклу меке бучу жечија мангавате лавла ромни. Ава мансая хајде ти дикела. Одат елхамдулилlah радим гапе елхамдулилlah Аллах диве те жена ме чаве. Хајде каджа. Гело одат печавеа ке дикла ечија бисмилахи маша Аллах. Мочева кја туке нане. А кја бучужи, а кала ке требало ек ром со силе искуство, со силе паре. А кја вредини манге на туке мочево. Очева ке на сарбе модат, па кја ме манге магатела. На мочева кја туке не на кја манге. И ки кавга долингепе. Кај геле, ај каджа ки милиција.
Акава гена джала. Гели ки милиција, акана вакири мануш, свој проблеми објаснини. Па ане не адилја чија те дикавламе, анге чија ке диклео полицајци чија. Бисмилlah, маша Аллах, кала ни туке, а кја манги требала. Мејним полицајцо, мејн сима, значи, тана кате баро, познанство баро, мансајер пошкарка живи него туја, ме манги калавлароми. И акана он 3 джене долинге пеки кавга. Касте геле, ко везири. O veziri soybi buti, pakao dia chia tiri kavlame, angelo dia chia o veziri diklai, bismillahi maşallah, kya ni tu, kya mangi vredini. Me kavla mangi romnia, kya buçuji, hemenum veziri, menum pobarvalo, mandi ka živini ko baro ker, me ka pirabavla, me ka skalke u životu skroz, mangi kya važin, tu menge na. Dulenge pe aklaştar ki kavga. Gile kai ko emiri. Leste gele i vaki gelese. Agar buti. O pane no dila chia te dikavlame. Ke diklalo amiri, bismillahi maşallah. Akia buçuji, ni tuke, akia mangi. Memorate Allah sar, mangi morate Allah romni. So se meinum o amiri tarakia država. Mangi važine akia. Poste ko kreva kia stop i čava kirga. Šunen tumen panč, me kada tumengek rešenje. Meka prastav, hem tumen palomande ka prastan. Koji tumen dar dolingama, uspingate dolima me ka vlesi romni. Ket on, hajde spremno amen, sarine spremni nam, prastan dilje. Oj, o panč palovate prastan dilje, vup ki rupa hulinge, vake gja šunen menumi dunja. Ko borte prastan palomande tumen man niket na neteresen. Hem ko kreo kaj ka peren, ki rupa odia. Ko grobo to ovult marotan. I agjaru insani, subhanallah. Celo životi prastala pale akija dunja. Di kja šuži džuvla, di kja pari, di kja biznis, di kja nađenava soko akvadun. Mangja kertele, lilan BMW šestnica, a berš mangja sedmica. I tako dalje. Uvek agjar. Isto je ker mangja dujtu. Uvek agjaru insani. Iak insanesi niket načaljola. Agja dalina. Hem agjari dunja omo pral. Tuka prasta pali dunja. Prasta, ma niket na ne terese odja dunja. Jite mere. Ka çotu 1 metre, 2 metre tereke dunja. Za odova tuka prasta. Hem ko kraja kernete ko Allah subhanahu wa ta'ala, hem ništo ne te uzutu te tova. Ništo ne te pomožini tuke. Odole se omo pral, to vilo, šajte vo to bileti, ti karta, džennetese ili džehennemese. Ako tu orakea to vilo, taro akala bolezija, tuka kuveko dženneti. Akava čisto vilo, su Allah vakirga, jaume le enfunu mele mole banu, ille men et Allah bi kalbin selim. Ko dva divene vredini ni pare, ni čave, osim, jek sasto vilo. Ako tu oraklan to vilo sasto, šaj odole ako džennet te kuve. Ama ako na oraklan to vilo, ako ulo nasvalo skroz, taro odla bolezija, ko ovo to srce sebe pite kuveko džehennemi Allah te arakemen. والله فاكر قرآني كسورة قاف يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد الله أكبر سوايت يكوا أكتوى الله وكريا منجي ko dova dive, ko sudno dive, ko jaum il-qiyama, ka vakera e džehenneme se dali perdilan. Allahu akbar. Zamislite, Allah ka počilo džehennemi, lafi ka kirel e džehenneme. Perdilan li? So ka vakeri, so ka odgovorino džehennem, pravalen, džehennem lafi ka kirel. So ka vakeri, a o džehennemi ka vakeri. Isili panda, isima panda tan, forde Andre. Te o dženneti, isite anul pe paše
зао муттақинија, богобојасна робија. На не те овелендар дур од дженнети. А кава диндо лафи, за свако робо со ирине пе Аллахе се пали е грешка, тај су мучини пе те араки Аллахе сре границе. Од ова со даралата ро рахмеджија ко тајно, тај Аллах ко влеви леја, со увек и не панло е Аллахе, бире Господореја. Кувен Андре ко дженнети селамеја, од овата на одиве за увек. Оленги и сиоте со оленгири душа мангела, тај панда повише ка аракеноте. Дуи врсте мануша катаро Аллах кирила лафи. О джехеннеми ко јаумел қияма му прал ми пен лафи ка кирил. Замислим? O Allah kapuçelle dali inan perdi. Hem Allah canela. Ama samo onlar te daran hem teşneno glaso e cenemesro kavakeri. Hel min mezid. Dali si poviše, dema poviše subhanallah. Allahu akbar. Savot senaryo akava. O Allah mate dikha dva niket ya Rabbil alamin. Kel vakirin amin. Hem tegani o Allah duy vrste manusha vakeri. Yek vrsta manusha so kakven ko cehennemi ko dia yak. Hem duto vrsta so koventaru muttaqinija, bogobojasna robija. So je odla muttaqinija, jek insani su isile sastovilo. Jek sastovilo, a kate Andrej isile takva. Pegamberi kojeg hadisi vakirge, et takva he huna. O takva i takva tani akate. Kaj skagja? Kovilo. Znači Andrej kovilo takva značini pravalen, u islamsko činakja vakirina, et takva هي وقاية من غضب الله وعذابه. Takva, o lafi takva, bogobojasnost, ko gađkano lafi, značini te araketut, tari kazna je Allah eseri, hem tari leseri holi. Dobra, kana sarta arakama morate puče. Ako značini bogobojasnost, takva, te arakama tari Allah eseri holi, hem tari leseri kazna, sarta arakama. Vakine islamsko činake, بالفعل المأمورات بفعل المأمورات واتخاذ المنهيات. Значение од ова, ту те кере од ова, о Allah со командингјату те кере. Хем те цудету дур од олестар, о Allah со забранингјату ке. Со значение од ова, са о Allah туке со пишингјату требала те кере. Тој фарзија е Allah есере, одва мора те кере. Козори нан те кере од ова. А сао харамија о Allah со пишингја, ту мора одоленда те аракету, те цидету дур одолестар. Ако кереатела дујбукја, значи кере од ова Allah со туке со вакергја, хем тидету дур одолестар о Allah со забранингја туке, акала дујбукја, тега не туј нам богобојасно робо. Тега не туј исто ака теко било таква, богобојасно робо и нам. А кава значини богобојасност? Те халова шукар. Јек инсани, ако накерела фарзија Allah есеро, шајли те волов богобојасно робо? Нашти никад. Дуј условија вакергја миси. Те овету богобојасно робо, дуј условија. Од ова Аллах манги со вакергја те керав, мора те керав. Од ова со забранингја манги, насминава те керав. Акла дуј условија. Ке ту на кере панш вакте намази, шајли те богобојасно роботу? Нашти? Немогуче. Ке ту на пустине Рамазани, ама инан састовесто, на нето болест, на инан пуро, на инан кудруму, на нето нисаво, изласте вакера. Шајли те богобојасно робо? Нашти? Ке ту и ситу мопрал, паре ко крајо шпариме, повише тару 4.000 евро, хем злато, со вредини това дешу 5 грама злато минимум, значи ти ромнија на опенатиш не шукар. Ако и ситу кере минимум това дешу 5 грама злато, или со вредини одобором, значи скоро 4.000 евро, цело исламско берш. Хајте пенатаро прво Рамазани, а кава берш, джио авер берш прво Рамазани, на крај исламско берш, а јарли? Узотуте цело време акала пари не узотуте, хемо злато узотуте, па два берш со накла, ко прво Рамазани, например, мора ти кале, те рачуне, дујте кваш посто, хем те дечеро ренги. Зекати те делпе. Од ова значи не зекати. Ако ту на кирѓана од ова, шајли туте ове богобојасно робо? Немогуче. Ако ту свако берш джеко одморија, трошинија 5.000 евро, туке те цело фамилијаке, а ја дали нас, скоро ја трошини пеке джеко одмор. Накле деш берш, биш берш,
Бишо 5 berj, tu panda hacılık ona kergen. Dali tu şete o bogo boyas norobu. Tu svako berj trošinja 5.000 euro, a tu ne nas prem nakle 10 berj, 5 berj, panda hacılık ona kergen. Subhanallah. Subhanallah. Tu inan ko zori yek poti samo ko životo ti kere hacılık. Čivko kreo 5 berj, 10 berj te ovalda, ko pa 10 berj minimum kavoto odla. Akana 7.000 euro, i 8.000 euro, o doborum skoro koštini o hacılıku. Hem tu kaca to zori kergenli. To farzi karşı Allah subhanahu wa ta'ala kergen. Ako tu na kereo farzi Allah esere te jane, tu bogobojas noroba naštite ove. Ako ti strast sidlo to ko haramia, ke ti nan konilaya kana, ke dike juvlakate, te akja levo hem desno jana ket pire, eli vozine ako vordam levo hem desno dike, tu naštite ve bogobojas noroba. Allah vakiri, قل للمؤمنين أن يغضوا من أبصارهم ذلك أزكى لهم. Vakire mu'minenge evenu konge te peraven pekya. Natele te diken o deva poşkar lenge hem poçisto lenge. Ve kul lil mu'minati en yaghudna min absarihinna. Hem vakire juvlenge da isto pekyate natele te peraven. Nasome murşenge. Hem o Juliana sminate diken nilevo desno ke vozine avorda ili pirena avria autobus elen şuna kaycana. Sosi iyak mopral şayte zarazini pe yeke bolezea. Sao boles? Gafla. Ti yak şayte o sebepi tu ke dikea bute juvlen eli tu mi pen bute murşen şayte dubine odva boles ko kalbi ko vilo. Hem tu ke şune tekane samo gila hem razna dedikudu lazna lafia kad bešete penenca kana endan većinu pralenca ne samo pena emo pralakana počme gida averenda lafi de keren nažalost. Ako tu bešia ko sa komu abeti so ne nisa vrednost odova šajtovo sebepi zarazno adava so se tu šajt dubine odva boles gafleti ko kalbi taro akva šuni be akva mu abeti so ne nisa vrednost čučo mu abeti vakiripi nali agar eli ke tu kere aver haramia. Svako harami so kerele melakeri to vilo. Peygamber sallallahu vakeri nuktetun sauda. Svako put je groba je Allah esra. Ako kerele harami dubini kalitačka ko vilo. Kalitačko pro kalitačka učargja o celo vilo kalolo. Da li tu misli ne u nuri Allah esra kakva vilo? Na. Tu kove durtaro Allah. Ako dozvoli ne ti rovilo te ovo celo kalo. Čisto vilo na ne te ovo. Sara mare Roma savakina. A vidi kakva mu komšija hađija tano. Gelo tano čak 2 puti hađija. 5 vakti namazi ki džamija madik samo manuš. Samo akoši. Ile si romni samo krila verenda lafija. Ne niškar manuša. Me ako su nakirava namazi ama mi rovilo čisto. Kotar be čisto to vilo subhanallah. Tu nakirao farzi Allah eseri. Tu tirom kalbi isto me Allah subhanallah. Sara kalam hađija su akoši su kerala na ženava savi haramija. Melakeri povilo. Svako insani te jane kad kere yek harami melakergan to vilo. Kalitačko protiv to vilo. Samo ako kergan tauba, ako rodingan oprostaro Allah, te gani pale čistine odva vilo. Hem kad kere namazija adla tikne greške, tikne grevija čistijun gevene. A biz o namazi kao çoğu to bilo melalo, znači ovo čisto. Odoli se pralalen amen morate araka amoro kalbi. Hemo Allah vakiri isto ki surat A'raf. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Šunem čukar akva ajeti. O Allah subhanahu wa ta'ala vakirja kate, čači pase amen stvoringam e cehenneme se buten taru džinja hem insanja. O Allah ka fordel ko cehennemi cinen hem insanin.
Oni silem vile sona halovena nishto olensar. Ta isilen yakya sona dikena nishto olensar. Ta isilen kana sona shnena nishto olensar. Odulata ne sar hayvaniya na chachi pase on tane pobeter olendar. Odulata ne sujivinena ko ghafleti. La hawla wa la quwwata illa billah sawa ayeti. Sawa ayeti. O Allah hakate amenge obiastini hem vakiri dela habiri. Kai ko jehennemi bu tarujinia hem bu taru insania kaoven. Hem Allah vakiri oni silen bile ama olengiri bile na halovena nishto. Oni silen yakya ama olengiri yakyana dikena nishto. Hem kana ama nashnena nishto. Suna chini adava. O Allah vakiri odolen so kaforda ko jehennemi tane sari hayvaniya. Na nego po beter belhum adal o Allah vakiri. O dova insani ker mange helali o mopral mi pen na vakira me akva nego tiro gospodari vakiri. Ako tu živine ako nemarnost ko gafleti, ako tu domingano dova boles ko vilo so vikini pe gafleti nemarnost soibe na kereo farzi Allah esere hem sa haram ya kerea tu inam po beter taro hayvani. La hawla wa la quwwata illa billah. Yek hayvani posh kar tu tar shayte ol. So hayvani kandula pe devle. Tu na kandiyate devle subhanallah. Koi poshukar. Koi poshukar. Subhanallah. Allah tu ki dingya godi. Tu ki dingya vilo. Temiz dine. Ya kya? Hem kana. Kensa namangiyate shune tu te dike. Ko YouTube dersiya. Na tu dike tu ki biava hem blokya na jina taro sabe pevachiya. Tu istu kana. Shuniyat ke muzika mesto Kur'ani subhanallah. Tu isi to vilo, tiro vilo cidela tut ko haramia. Nako jamie, nako dersia, nako namazi, nako čiti be Kur'ani, šuni be Kur'ani. Nego ko loš na bukja, te jane tu inam po beter taro ek hayvani te kere mage halali. Na vakira me akava, nego Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sojo sebepi, na dea pažnost tire vilese. Na rakea to vilo. Ako tu na kereo namazi umo pral mi pen, Шел пут я вде поновинаваме. Шел пут я вакирава намази со се нажалост и си буд прала пена со накерена намази. Ама адвана не буд омо прал ми пен. О Allah tu tar yeke namazi se 5 minute ya mangela. Samo tar bishu tar saati. Po 5 put ya bishu 5 minute ya. Ai vakire kvash saati. Na netuli ekvash saati tire gospodare se ko dive. Na netodo ekvash saati. Ek seria su dikea odla Kurani seria na jena kozum sarando 5 minute ili kozum kerena. Ili ek saati za na Allahu alim na jena na dikava odla seria. Ha? Tu dikea seria pali be sheo te ko televizor 2 sati, 3 sati. A subhanallah ekvash saati ko celo divene netu tire gospodare se. 5 minute na netu. Te votu pare, hem chave, hem sasu mangia. Ako dubingan yek boles. Opasno boles. Suka keri tu? Kaste kaja ko pevači? Kava kere si ker mange doa devlesite saskarima? Odma kamu kesa, ja Rab, kava kera, jadalina. O mo gospodari, pomožinma, a jadalina. Odma te kavastete vasta e devlese. Kitinan ko zori, se tinatu ko Allah subhanahu wa ta'ala. A kiti tu ke shukar, bistriyati gospodare. Pana nerila javaka, savi vezaka. Savi vezakia. Zamislim si tu amal, mukamale, to pral. To pral tu ke samo javini peke dese nešto potrebno. So kava ke tu sabe. Sona vebe samo, javine tu mangi samo ke sit nešto, ke trebalo tu ke nešto. Pa javin ma pučma sari mangi, so kerame, sar mi romni, sar me čave. Sona ve te beše, samo ave nešto ke trebalo tu ke nešto. Ave te poseti nema Bože. Ave samo te lema vorda. Ave samo oko Baba samo šajli jek puti samo te ave te beše mangi. Mate rode mandar nešto. Na не ли гера вдве на жалост. Кога са вкус тајна амин живине. Као не те прале си. Со се само родила тут ке потребно нешто. А ти веза гери господаре. Само ке туке потребно нешто, ја Allah. А субханаллах ке туке шукар бистријате господаре. Па не ли лаџавака. Оделе се омо прал, оми пен. Мате ово ти веза ти господаре агјар. Арак то вило шајте ово карта дженнете си. Или карта джехеннеме сери. Никој на мангела амен да те живине ко джехеннеми, ко јаумел кијама. Него ту мангела ве ко дженнети ко рај. Са сојсито ака на шужо живото,
Mangel te da pana poșu živote te voltu. Hemola tu ke tuta na mangela but. Na rodola tutar but. Panç vakte namaz rodola tutar. Yek puti ko masek Ramazani samo te postine. Yek puti ko berš samo hac, yek puti ko životo samo hacılık te keri. Na svako berš. Wa Allah tutar but hari mangela. Ama wallahi kado tu but hayri, but shukaripe. Adorese maov cicija, karši Allah subhanahu wa ta'ala, ov tu spremno te obožavinete gospodare, sar ov tutar sorodela. Hem wallahi kara ken najšuđo životu kod dunja, hem pa na pošuđo životu kara kile ko ahireti. Subhanak wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mashallah. Allah te nagradini tu šeh. Kaj Allah tebareke ve teala vaçeri tor pejgamberi sallallahu yekato deshu sho buça pralalen ka kengare tu kaloçarit kodrum ko genetisko si te roda ilm o jandipe pralalen Allah azza wa jalla penella ane isto koromande kada ko janela em kada ko na janela isto silen khairi ali se bud bari razlika kada ko janela em kada ko na janela. Hek informacija pralalen amen o džemate katore bro organizacija Hidaja i sija men amari džamija a keštar bešta je više a kharatu men pralalen kaj te družina men i si klanina o namaz jakšame so jaci jako i si džuma klanini pe i si dersija svako kurko i si sika ibe znači hajde te družina men radi Allahi tebareke ve ta'ala jer zaista niđe napralalen ki varo kavak ke dunja jer zaista me pral ov sebebi kad ti se okljove u kitabi Allahisko zođele ka Allah tebareke ve ta'ala vačeriko po kitabi وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا Ameno kitabe biçal cami lači od olako verinena rahmeti a zarari se od olenge klako na verinena. Inshallah ta'ala kad će rejek tikni pauza i si inshallah ta'ala a kana kovela men jek biš minut ili biš upanč kovela men fika pralali nake bujrum taj kavačero amaro program inshallah ta'ala znači se sa osika be Kurane so opralo o afrimić tinja Kurani o prvo dersi čeđa o hođa o Samira Allah te nagradinile palo fika so si pralalen si aj pralenge taj pejenge kovelo duito dersi kačerel amaro pral o agimi Allah te nagradinile osi dosta sebepi neko bučenge pralalen wallahi Allah te nagradinile sarke ke dunja sarka ahireti osi dosta bučenge kamen siklila molestar wallahi me mange vačerava prvo Allah te nagradinile sarke dunja ko ahireti wallahi taj palo dova kovela men koštaro sahati kovela men karesa kovel marotaha Sodin dža Allah bereçeti posavela kaklajna ikindija pali ikindija o duito dersi o pralo hođa o Samiri kačerel dersi o duito dersi palo dersi kovela men palen fika i gde šu 5 minutija palo dova pralalen kato je kvaško šov džiko panšte sarandu panč kovel pitanja taj odgovorija pralalen znači akatesija marohođa o pralo Samiri kovel pitanja ta odgovore ta inshallah ta'ala kabeša kana pinja Allah tebareke ve taala džiko eftao sahati pralalen morate mukaisala znači jite da siyaminge beštedime isala Allah te datu men khairi sarka dunya ko ahireti buyurun pralalen sifika ko astali ante jazaka